Çocuklarda en çok gördüğümüz semptom olan öksürüğü bugün sizinle konuşalım. Öksürük, toz, mikrop, alerjen, yabancı cisim gibi tahriş etkenleriyle ortaya çıkan bir refleks yanıttır. Aslında bir savunma mekanizmasıdır. Peki neler öksürüğe neden olur? Üst solunum yolu enfeksiyonları, grip, zatüre, bronşiolit, kurup, reflü, astım, ve bir takım akciğerle ilgili hastalıklar öksürük refleksinin ortaya çıkmasına neden olur. Öksürüğün süresi, öksürüğün karakteri, öksürüğün eşlik ettiği bulgular, egzersiz veya ortamın öksürüğü tetikleyip tetiklemediği ayrıcı tanı açısından önemlidir. Öksüren bir çocukta evde yapmanız gereken uygulamalar nelerdir ve ne zaman hekime başvurulması gerekir? Bunların bilinmesi önemlidir.